Di Yesaya 50 mamukamay siya sada sa rodi ayat 8. Yesaya 50 ayat sada sa rodi ayat 8. Sa unang mahata ni Debata. Sa unang hata ni Jehovah radoti hamunga uhon. Jala ulahon hamuma hati goran ay jonok nama asaro hatuok jala papataron hati goran martua majolma nama ulahon songoni dohot anak ni jolma namar si hohot mangulahon si songoni na ingot di ari sabat asa unang di ramuni jala na mga ramoti tangan na unang yulahon manang aha na dya. Jala dan jadi dohono ni halak dagang na masirohot ku Jehovah nung atong di papulit Jehovah ako siyan bangsona. Jala dan jadi dohono ni halak na pinakias idama hau na masak ko ang huwag. Ay sumunod do hata ni Jehovah tu halak na pinakias. Akan na majujur ari sabat tu. Jala na pinili lomo ni rohaku. Jala masihohot marningot padaku. Say leonok kumatu na sidang di bagasan jorokku. Doho di bagasan akapariku sada parjabaran doho guar na duminggan siyan guar ni aka anak doho bolu guar saleleng-leleng na lehonok utu na sida naso tupa mago jala halak dagang akan na marsilohot tu Jehovah mangolo ibana dohot makaholongi buar ni Jehovah dalam mangidu gabe na bosona ganung tahe na marningot ari sabat unang hiramuni dalam marsi bohot marningot padaku say na patol hasonok kudo na sida tudolok habadiyaw Jala palasok ku rohana sida di bagasan jorok partangyangan tuaw. Kalau mohonok ku ma pilihan nasida si tutungon. Dohot pilihan nasida si potongon di atas langgatakku. Ay tarbuhan. Bagas partangyangan o bagas su. Di saluhut akka bangso. Odo hatang Tuhan Jehovah. Napapung akka nomar serak sian Israel. Papungo kudo petu ibana. Halak na asing lobi sian akka nang pinapungo tu ibana. Ido sahak. Yang mga kadongan-dongan sa porsyaon di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus. Banyak orang berbicara tentang hukum. Tetapi tidak semua orang hidup di dalam kebenaran. Banyak orang berharap keadaan berubah. Tetapi tidak semua orang bersedia mengubah hidupnya terlebih dahulu. Karena ada yang mengatakan jika kita ingin melihat dunia ini berubah, ubahlah dirimu terlebih dahulu. Di baheni man panurirang Yesaya mangodolhon di turpuk taon. Hinarikot ni mangaradoti uhum. Dohot minarikot ni mga radoti hati goran di gulmi ni ngolu asyanganon. Marhite turpukon
ipasa debatado tu bangso Israel.